Un ko jei nöö, un ko jei nöö, un ko jei nöö, un ko jei nöö. So, blesi pasta du, fa nango? Blesi, a nango, a nango. Oke, oke, mi si taki taa un de a wan gaan waka aki, un së un nango sö? Un de a wan gaan waka aki. Nöö da kumafa hii sëmbë bi jei. Ja. Da a 20 yuu di liba aki. Ja. Nöö u kisi genade taa u go a gaanman köndë. Speciaal wan evangelisasi campagne. Ja. Nöö hën da di waka u tide aki. Oke. Ja. Wel, tide da un daka? Tide musu dë feeda. Feeda. Ai, feeda. Un meni? Tide 20. 20 fu un jaa? We, u dë di jaa 2024. Na sö nö? Sö a dë. Oke, hën de kai fa u ta si dee woto sëmbë aki nöö, de de ai waka. De de ai waka. Oke, na së u dë nöunöu? Nöunöu u de a Yaw Yaw. Da Yaw Yaw aki nöö, di u dë sö. Aha. A go dë sö taa nöö, u saka waka. Na sö nö? Ai, sö a sa i dë. Oke, oke. Ja, ja. Nöö da wensi unu wan blesi daka. Oke. Ai. Nöö da tangi. Oke. Ja. Hi, sister. Blesi. Blesi. Fa nango? Oke, oke. Moi so. Ja, nango, a nango. Na sö nö? Oke, moi so. Ja, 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 ja. Ja. A ta wooko. Botoman ee, fa? Botoman ee. Botoman ee. Ma kere wan u de reti. Ja, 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 ja. Ja. Moi so, moi so. U de kai di sali fu boto, ma sabi u de woto wan. U ta tyari u fu Gadu go paaya. A di o dendu, na dee sëmbë fu u. U disi tu Jesesi di u go fii, nöö u kë dede ko fii ën tu. Dede waka, waka. A di tyotyo bati, taa bati ke. U ta tyari Gadu go paaya. Mɛsa fɛkɛtɛ, di bunu di a du da mi ee. Mɛsa fɛkɛtɛ, di bunu a du da mi oo. Mɛsa fɛkɛtɛ, di bunu di a du da mi ee. Mɛsa fɛkɛtɛ. Ai, nöö fa nango? Oke, oke. Nöö, oke, un së un nango sö? Na sö nö? A nöö nango duidu. Na sö nö? Oke, oke. Tide da un daka? Na sö nö? Ja. 2000? 2024. Oke. Hën u nango a gaanman köndë. Oke, oke. Moi so. Nöö da tangi i pisi dë fu. Ja. Blesi. Fa nango? Oke, i seei de ai waka tu. Oke. Hën de kai tide. Nöö di gaanman köndë live. Na sö nö? U ta tyari u fu Gadu go paaya. Oke, oke. Oke. Nöö da tangi i pisi dë. Ja. Ma u Gadu blesi. Blesi, blesi. Fa nango ku i? Ai, a nango, a nango. Oke, mi si taki taa un go doo wan kamian te ka un stop ku boto aki. Sö a dë. Wel, fa a ni mbei un stop aki? Wel, dee boto. Sa i ta si wata dë nöö, dee boto ná sa go doo möön lontu. Oo, na so. U saka dee lai aki, u sa pee wan oto boto fu u sa go doo teke a oto doo. Oo, na so. Ya. Ok, ok. Hën dë kaa u nango a Gaan Makondë. So a dë. Ok, moi so. Ya. Nöö u da tangi i pisi dë. Kaa pisi i abi tangi. Blesi, brudo, unfa a nango? Blesi, blesi. Ok, te leki nöö unfa i waka dë? Wel, te leki nöö, nöö u ta si taa Gadu man u dë a i waka fu u. Na so no? Ai. Ok, ok. Bika te leki nöö, nöö a fika même pas 10 minutes rei möön bifo u doo a Gaan Makondë. Ok, ok. Ma omdat dee boto dee tja u nöö, den á sa subi a kaakaa. U abi u lei gi dee boto. Oto boto tei u a tan liba u tja go doo. Na so no? Nöö u ta da Gadu tangi taa a tja u doo aki. Ya. En u ta biibi taa a o tja u doo. Ok, ok. Ya. Unfa de kaa i kamian teka u doo aki? Aki da a kaakaa pusa. Na so no? A pikin liyo dendu. Ok. Ya. Nöö na aki so nöö un saka hai boto ofu unfa? No, no, aki u á hai boto, en da u hai boto a Bofokule. U hai boto a Bofokule, ma u bi saka a felu lasi, u saka a biati. Ai. Ok, ok. Ya. Dus nöö hën de kai na aki un abi u disa boto a Bawsë. Ya. U waka go tei woto boto. So a dë. Ok, moi so. Ya. Nöö u da tangi i pisi. Ok. Ya. So, blesi, brudo, unfa a nango? Ai, a nango, a nango. Ok, welkom a mbeni tafa. Ya, i tafa ku Pastor Magnel. Ya. Ok, mi si taki taa u ko doo a wan kamian teka u ko stop puu lai, unse u nango? U nango a i köndë di kai Asinopo, a teka i köndë teka i Gaan Mata dë. Ma nöö fa di wata dë, ya, nöö u á bi sabi taa ilo kamian aki wa sa pasa aki. Dus nöö di u ko doo nöö a dë wan verrassing da u. Ya. Ma u ta luku te unfa a radio sa gwenti. Ok. Ya. Ok. Wel, te leki nöö unfa i waka fu unu dë? We, i waka hën a dë bunu, omdat u ta fii di a kaa. Ya. Dus winsi fa u ta si dee bergi a u fesi, wata dë aba. Ya. Omdat u sabi taa i soni dë baka di bergi, ma a dë wan gaan wini san u mu du. Na so no? Ya. Ok. Wel, u ta da i tangi u ilo pisi aki. Ok. Ok, gaantangi fi i. A bunu. So, blesi, brudo, ko a mbeni u tafa. Wel, di u mi di tafa ku Yanki. Ya. Dominenge Kiyo. Na so no? Ya, Botu Pasi Kiyo. Ok. Ya. Wel, mi si taa u nango a wan kamian, unse u nango? We, di ko fu u aki, nöö u nango a Gaan Makondë a Sindopo. Na so no? So a dë. So, ko andi u nango? Ko andi u nango? Ko andi u o go? Ya, ko andi u nango a. Di pakisei yo. Ya. Di pakisei dë taa u nango u di Gadu wowtu na Sindopo. Na so no? So a dë. Wel, u si taa u nango ku Gadu wowtu na Sindopo. So tu. Anda di titel fi i saamö ku dee sëmbë? Anda di titel fi i? Di fantu wowtu di mi abi a di wooko u Gadu. Ya. Dë taa mi dë wan fesiman u kiiki, u ta kai ën pastor. Na so no? Ya, nöö di titel dë nöö mi abi. Wel, te leki nöö unfa i waka fu unu dë? We, u si taa di waka nöö a waka i. Na so no? U doo pikinso lati wel. Ya. Ma u si taa Gadu dë ku u a di waka. Ok, mi si taa un ko stop a wan kamian aki, andi unu? We, a ko dë taa di fasi fa di liyo dë nöö di abi wan gwenti aki. Taa aki i ta doo nöö, bakaten i doo aki kaa nöö taxi i ta paka go a Abaala. Nöö di dë nöö u á bi sabi ën, nöö hën i si u ko miti aki a ilo fasi dë nöö u dë bezig ta mbei möiti, fu a dë taa u sa aba go a isi ala ku taxi. Na so no? So a dë. U da tangi a i pisi dë. Ya. Ya, nöö gaantangi fi u fo. Ok, i seei ai tangi. So, blesi, brudo, unfa a nango? Blesi, blesi di wa. Ok, wel, ko a mbeni u ta du ën? We, i ta du ën ku Afonso Albe. Na so no? Oost Albe. Ok, moi so. Ya. Hën de kai i taki da u kaa a mbeni da i a di waka makandii aki. So a dë, so a dë, so a dë. Ok, hën de kai unse u nango i go? We, u nango na Sindopo. Na so no? Ai, ku di wowtu u Masa Gaan Gadu. Ya, ya, ya. Ya. Wel, unfa i fii di waka te leki nöö? So, we, mi fii ën bunu, i waka suti da mi. Ya. Ai, want fa u dë bezig fu tja di buka go ala go paaya fu go piki dee sëmbë taa Masa Jesosi da di tuutuu Gadu. Ya. Nöö de musu ko. Nöö a suti da mi. Ai, bika mi seei mi bi ko aki wan daka. Na so no? Nöö i wowtu u Gadu hën e tja mi ko aki, Masa Jesosi. Ya. Nöö a dë wan suti soni da mi. Ok. Ya. Anda i bosikopu di i abi da dee sëmbë? We, i bosikopu di mi abi da de, mi kë be de hoi doo. Ya. Be di hii sëmbë hoi doo a Masa Jesosi. Ya. Bika a Masa Jesosi di folusu dë. Ya. Ya. Nöö be u hoi taanga go doo a Jesosi, winsi andi o ta ko a u pasi, winsi fa u ta taanga, ma u be u hoi go doo a Masa Jesosi. Moi so. Ya. Wel, nöö u ta da tangi a i pisi dë. Ya, ya. Gaantangi fi i. Blesi, brudo, unfa a nango? U dë, u dë, u dë moi. Ok, mi si taki taa un ta tei wan waka, unse un nango? U ta tei wan waka go na Asindoopo, a gaaman köndë. Oke, andi u nango du so? Wel, u nango hoi keiki ku di gaaman. Oke, wel, ku ambë u ta fan? I ta fan ku Amani, Gajaasi. Oke. A di waka aki, ku di keiki systeem, anda di leiding di i abi nöö? Wel, mi dë, mi ta ondersteun dee man, a di team, di team dë wan compleet team, ka seibin baa nango a fesi. Nöö mi dë wan u dee sëmbë ta ondersteun dee. Oke. Moi so. Unfa i waka dë teleki nöö? Wel, a nango sapisapi. Ai. Oke, moi so. U ko dou a wan kamian aki, u si taki taa u ko stop aki. Unfa woondu bigin a wan dou jeti? Ja, te dee wei, nöö te i dou a di danki, nöö i ta puu lai, nöö i soo lai, nöö wan boto ta dë a liba buka aki u tei tja go dou kai musuku. Oke, moi so. Wel, u ta da gaantangi i pisi aki. Gaantangi fi i. So, Blessi broeder, unfa i nango? Blessi, Blessi. Oke, mi si taki taa u nango a wan kamian. Ja, ja. Unse u nango so? U nango na Asindoopo. Na so no? Ja. Wel, ku ambë mi ta fan? Dus i ta fan ku wan u di baa de kai Freddy, a dë wan host. Oke, moi so. Dus andi u nango du seei? Anda u nango paati di boskopu u Gadu. Na so no? Ja. Te na se? Na Asindoopo. Oke, moi so. Teleki nöö, unfa i waka dë da unu? So, we nöö aki nöö, i waka hën a dë ku strijd tei, ma u ta biibi a Masa taa di soni di Gadu taki nöö, so hën dë u ta pë ën. Na so no? Dus nöö a nango dou. Amen, amen. Anda di boskopu di i abi da dee sëmbë di o luku di felon aki? We, di boskopu di mi abi da dee sëmbë aki. Di boskopu di mi abi da dee sëmbë, hën u ta kai dee sëmbë. I boto ko. Ku Masa, en be i du wan sëmbë di i boskopu aki nöö be i ko sikin wan heepi a Masa, bika Masa a heepi. Na so no? Ja, i pakisei u Gadu ku dee sëmbë fëën, nöö hën da i krupu aki, dus nöö Gadu a pakisei ku yu tu, di ta jei di fan aki, nöö Gadu a pakisei ku yu tu. Oke. Nöö u da tangi i pisi dë. Amen. Ja, gaantangi fi i. Oke, blessi. Ja, blessi. Ma na hii u te i si wan sëmbë ta lafu nöö bunu a nango dë so ee. Ma na hii u te i si wan sëmbë ta lafu nöö bunu a nango dë so. Ma fu kandë ati dë doo di buka sa taki taa fa ta pasa opu dë, ke dee sëmbë, so ta pasa a biloto ee. Ma fa ta pasa a liba se, ke dee sëmbë, so ta pasa a baa u se. E më da i mi woto, ja u sabi taa mi fuka. E ja da mi ju woto, më u sabi taa ju fuka ee. Gaantangi u Masa Gadu, i bunu a du dë. Ambë i djamɛ na ati o, ke. E djamɛ na mi dë, ati o a dë. Mma, ambë i djamɛ na ati e baa. E djamɛ na mi dë, ati o a dë. Fa mi taka daki nöö mi ta fii a mi ati o, ke. E djamɛ na mi dë, ati o a dë. So i seei ta fii a ju ati ala ee. E djamɛ na mi dë, ati o a dë. Wolo, e djamɛ na mi dë. Ati o a dë. Mma, e djamɛ na mi dë. E djamɛ na mi dë. Wolo, e djamɛ na mi dë. Mma, e djamɛ Afo Buta, di ko makandi aki, a Gadu man u, mi ta kai Pastor Fedris, di a ko a fesi u ko, buta di ko makandi aki, a Gadu man u. Haleluya. Hii sembe ta fii bun no? Lobiwan, mi da Pastor Eddie Fedris. En u ko aki, u ko hopo di Gadu fuu ne a hei, lobiwan. U á ko aki, te u ko a di osu Gadu, u á ta ko nöö u dë pii löngo löngo, ma u ta dyomo ta baya ta naki man u. I sa stel i an fa i kë. Nowan sembe o luku i tooni aki taa i ta stel an. I mag stel an da Jezus. Amen, lobiwan. U moo begi buta di ko makandi, a Gadu man u. Masa, i dë so hei. Masa, i dë waiti. Masa, i fiti gafa. Masa, u ta da i tangi u i daka u tide, tide ndeti, u di i bi feni ën bunu taki taa u bi musu de aki tide, Masa. Masa, nöö u ta da i 1000 toon gaantangi. Masa, u san i ta du a di libi fuu, Masa. Masa, nöö u ta hakisi paadon fuu fowtu san u ta mbei, dee booko de u ta booko oto wan hati. Masa, nöö u ta begi taa ta mbei tee, u nöö i tii wi, nöö i tyaa wi, Masa. Masa, u ta buta i ko makandi aki a ju man u tide, Masa. Taki taa mbei di kë fii hën pasa aki tide, na mbei di kë fuu hën pasa. Mbei ná wan sembe andu soni aki di kumutu nöö ën wani. Ma mbei hii soni sa kumutu a di kë fii, Masa. Masa, u ta begi mbei tei aba a di praise team. En owktu i sembe di o tyai wowtu tide, u ta begi mbei tei aba nöö tide, Masa. Masa, u ta begi taa Tata, dee wan dee ná ko, tii de, tya de, dë ku de, Masa, dee wan dee de aki, tii de, tya de, dë ku de tu, Masa. Masa, u ta buta hii soni a i man u, Masa. U di u sabi taa i da Gadu. Bika i dë i Gadu Jakob, i dë i Gadu Isak, i dë i Gadu Abraham. I dë i Gadu di mbei wi. Masa, nöö u ta buta hii soni a i man u a di në u Masa Jezus. Amen. Wan sembe da Masa Jezus wan klap. soni. Minister Makumio. Në bai. Haleluya. Gadu musu kisi në bai. Gadu musu kisi në bai. Gadu musu kisi në bai. Un boo da Gadu wan gaaman. Tide neti. Tide neti. Mi sabi fi i. Mi sabi uni. Taa tide neti wan soni o pasa aki. I ta biibi ku mi o? Wan soni o pasa aki. Ma mi o da i mic aba a Apostel Petrus, i boo dë wan gaaman. Mi taa Jesus lobi unu te na soso soni. Di lobiuman se Jesus hën tja mi ko taampu aki tide. A bi taanga möön fu u dou aki tide. Ma omdat di lobi ku i kaakiti u Masa Jesus dë ku u, nöö hën më u dë a di neti aki, ta singi, ta gafa Gadu. Nöö mi abi di biibi taa dee daka dee dë a u fesi ta ko ku dee neti. Nöö bunbun soni o pasa a wi dendu. A kande dali. Ma bunbun soni o pasa a u dendu. Amen. Mi wakti brother Dingen fu a leisi di thema fu di kofu aki. Di heri pisi di kofu aki, tja u na u leisi, a di leisi a bedi. Dee sëmbë, mi ta bai odi tide a di neti aki. Yuu di na sabi mi dë wan dum köndë kiyo, amen. Na wan lalala boto pasi womi mi. Amen. Boto pasi womi, boo da dee boto pasi sëmbë wan gaaman. Haleluya. Haleluya. Lobiwan, mi o lesi koloso a di buku Yesaya 55 vers 8. Bikansi mi prakseri nö de ju prakseri. Ën mi pasi nö de ju pasi. So Masra de taki. Ete wan leisi. Bikansi mi prakseri nö de ju prakseri. Ën mi pasi nö de ju pasi. So Masra e taki. Amen. Amen. Fa di teksti lesi kumutu a Gadu buku dë. Nöö ku mi we a fan e, nöö a fan ku ju. Hii u tuu a fan. Di pasi u Gadu dë hën pasi. Jesus taki taa hën da di pasi, hën da di tuu. Na sö nö? I sëmbë di ko waka nëën baka, nöö a o feni bunbun. A o feni heepi. A o feni libi. Nöö mi da Gadu tangi taa tide neti u sa miti aki ku peipei sëmbë di e kumutu a di liyo aki, a basusa fëën te go dou a liba se fëën. Nöö wo naki man da di sëmbë di Gaangan di Buta di abi taki a di liyo aki. Nöö hën seefi abi di döö da u taa u sa ko na Asinoopo. U de wan man möön. kai wolu aki, Gadu di a u mindii e? Nöö Gadu o du gaan soni e? Ma i musu mbei möiti di a pasa ju. Di gaan soni Gadu o du, nöö i musu danku de, a hii dee daka tu fii á musu misi de. We nöö di gaanman ko taampu aki kaa, we nöö den o mbei a taki dii wowtu nöö a tyika, nöö a sa ko snow fëën. Kiin tongo nöö a musu taki. Di soni de a fii nöö a hati, hën nöö a musu ko da. Di soni a musu taki, fii so, seki goon aki. Nöö wan moo wan pasi moo. Dee sëmbë, ete wan leisi, u baa unu naafu. Di da an dë odi u, da ná di soni di u taki. U kë piki hii unu tuu taa Masa Gadu hii a mindii goon liba aki. Di u tuu, hën da Masa Gadu hën mbei libisëmbë. A mësa abi pasi fii tapa. Pasi taa Masa Gaan Gadu taki dee sëmbë fëën ná maki ko a wan kamian te kai taki. dee sëmbë. Naa pë wë u dë. Ma Gadu dë a u mindë aki. A di waka fu u aki, nöö Gadu dë ku u nëën. Nöö u ta Gadu tangi taa wan umeni gaan womi dë aki. Nöö u mbei de ko söi de seefi. Ee ko da gaanman man u seei nöö a bëtë bifö mi o da di maiki aki fu du möön faawei. Mi ta si Tio. Soisoi a u mindi sëmbë, a han gei sëmbë sö. Hën nöö di dë. Ai. Aki u abi fanöudu. Dee sëmbë, u dë nöö. Fë di soni di pasa tide aki wan gaan hii soni fu tiiman u di köndë ta pasi. U gaan Gadu woutu sa ko a di lio dendu. U di santa jei fëën a di nöö u jei sosi. Nöö u si taa di lio wini. U da Gadu tangi, u da gaanman tangi. Sö, nöö më o, dee sensatie, dee show di u ta da nöunöu aki. Nöö gaan Gadu ta si ën. Bunbun soni wë si u ta du aki sö. A wan daka. Nöö u o dë a hemel ka Gadu ta dë. Nöö man o fuu a u wei möön sö. Fuka fuu a u wei möön sö. Gafa nöö u o ta gafa Gadu. Ta hopo ën nëën. Nöö u aki ná wan sëmbë musu fika a döön. Hii u tuu musu dë a dendu ma fa u dë a di neti aki. Amen. Nöö mi ta da unu tuu tangi. Dee mujëë ku dee womi di ko a di tai aki. Nöö u ta fitö Gadu taa a dee daka di dë a u fesi, nöö u du gaan soni. Mi ta fii ën a mi dendu. Nöö u á o go soso. Ma Gadu o seki wi. A o mbei u kabakaba fu u dë di sëmbë di u musu dë a di lio aki. Amen. Sö, nöö më o hoi soni longi möön, mi o kai di gaan womi. Dee de ko, nöö a ko taki da u go möön fara a mi doro. Tide u o tyai ko fu u aki go a Gadu fesi, u mi naa ta du ën kaa. Bika mi ta doni a futu na ën, pe nöö mi ta begi. Ma nöö tide u o tyai ën go doo. Fa a dë taa te u abi di daka fu a manjan, ku dee oto daka di dë a u fesi, nöö u sa si di man u masa. Amen. Nöö naki man u da dee sëmbë di organise soni aki. Taa tide u sa dë aki. A bigi, a bigi. Gadu musu dë ku unu. A bon, voilà. Pasteur Patrice, wan gaanman. Aleluya. Lobiwan, u o go doo. Mi kë kai lobi sisa, di fa i kai baka, sister. Fu a ko, u o akisi ën fu a singi di volkslied Daw. Nöö u kë bei hii sëmbë hopo taampu. Nöö u o singi a u kanda di volkslied Daw. Kë bei hii sëmbë hopo taampu. Nöö u taampu a hopo. Amen. Be surutu da di köndë masa fu. Amen. Amen. Opo kondreman u, opo Sranan Dron e kari u. Wan sopeta ta komopo, wi mu seti kondre u. Strede, strede, wi no sa frede, Gadu de wi fesiman. Heri libi te na dede, wi sa feti gi Sranan. Gadu bunu. Te Gadu ta du bunu so, nöö i musu taki a bai bunu fasi. So tide Niti Torwel u de aki, boo da Gadu gafa u soni di a du. Wan libi sembe abi u sa du en, hën wawan. Amen. Haleluya. Un fa mi o du te mi gafa ini a nöti kamië? Un fa mi o du te mi gafa ini a nöti mi ati o? Yu nen de kai Jesosi. Konu hide konu. soni aki di u suti a i kamian aki tide. Hii fa u kon aki seei dee sëmbë. Ma u sabi taa fuka dë a di dööti. Nöö nëën taa fa u dë ta pɛɛ soni taa wai aki, nöö wa ta fii u dee sëmbë di ta fii di fuka, hii di sinkii fu u ta fii ën. Lobi wan. Nöö u disi u da u kasi a Pastor Max, Pastor Pierre Pena, Makandi, di dööti da u. Pastor Max, boka ën kon, ma u kon a fesi. U bai odi a di neti aki. Ki u taampu aki. Na kumutu a di e bai köndë fu a wana. Kai Guyaba. Guyaba ki u. Da di buku lei u taki taa te wan sëmbë ta kë, u tu ën man u ganga nöö u kë ku ën. Te wan sëmbë ta lafu, nöö u go lafu ku ën. U kë pena fu di köndë masa fu u, u dee hii alasi, u dee feni kamian a di liyo a di yaa 2024. U kë pena fö ku dee fuka di dë a goon fa i si u kon aki. U di lobi u Masa Jesosi, ën mbei i si u kon de aki, ta feki oyo, ta baya. Ma dee sëmbë, na fii wa fii ën, u kë di pena ete wan leisi. U di liyo, u kë di pena ku di pisiwata. U kë di pena ku di famii. Mujëë, tata, mama, mii, dee wan fu u, dee u abi a u mindii möön. Be Gaan Gadu heepi u, be a hoi wi, a letiman hoi wi, a döötönman. Ku u sa tja de, ta mbei hun te a sa kon u sinkii, be Gaan Gadu heepi u. Aleluya. Ora Pastor Max, wan gaanman, lobi wan. Aleluya. Lobi wan. Tide u sabi taa somen sëmbë wei. Oiti mi. A yesi di mi kumutu a Kourou a ini neti. Nöö më duumi a ini neti möön sö. Te go doo aki nöö. Ya kaa u Gadu panya mi kinkin. Te mi mamanten seei nöö u go doo. Amen. Aleluya. A bunu, lobi wan, u kai i sëkëti sisa kon a fesi. U dee kon da Gadu gaan muti. Bibi pinja wan, u dee dyusu dë kaa. U ta da Gadu tangi fu di a bi tja u doo, doo kon wan se wan se. U de aki tide, u sa piisii go na makandii. U ta bai odi owktu go a wi köndë masa fu di gaan wooko di ta du aki. Nöö u da Gadu tangi fu di a abi deen di begi ati ku di kaakiti. Nöö u ta welkom hii sëmbë di de aki tide. Amen. Aleluya. Fu mi seei, mi ta bai hii sëmbë wan blesi odi a di santa nen fu Koni Jesosi. Mi hën de kai Lisomba. Mi ta dë a hii Konono. Ma mi tata de kai Asanti, hën a ta dë a Maipa. Ma mi de kai u Jesosi. Jesosi ta bi wooko aki now. Mi ta bai unu wan odi. Mi ta bai unu wan odi. Jesosi ta du ën. Mi ta bai unu wan odi. Ma u de wan mi ku de mujëë. Aleluya. Sa bai blesi odi. U dë wai wai taa u kon aki. Te Gadu du i bunu, nöö i abi u dee tangi bika wan gaan bunu Gadu du aki. I Gadu dë ye yo, santa ye ya i limbo. Te a du i bunu be i kondë odi, Gadu dë ye ye. I Gadu dë ye yo, Yehova i bigi ye. Te a du i bunu be i kondë odi, Gadu dë ye ye. I Gadu dë ye yo, santa ye ya i limbo ye. Te a du i bunu be i kondë odi, Gadu dë ye ye. Gadu dë ye yo, Yehova i bigi ye. Te a du i bunu be i kondë odi, Gadu dë ye ye. I Gadu dë ye yo, santa ye ya i limbo ye. Te a du i bunu be i kondë odi, Gadu dë ye ye. Te a du i bunu be i kondë. Gadu dë ye ye. Te a du i bunu be i kondë odi, Gadu dë ye ye. Te a du i bunu be i kondë. Gadu dë ye ye. Te a du i bunu be i kondë odi, Gadu dë ye ye. Te a du i bunu be i kondë. Gadu dë ye ye. Te a du i bunu be i kondë odi, Gadu dë ye ye. Te a du i bunu be i kondë. Gadu dë ye ye. Te a du i bunu be i kondë odi, Gadu dë ye ye. Te a du i bunu be i kondë. Gadu dë ye ye. Te a du i bunu be i kondë odi, Gadu dë ye ye. Dee sëmbë o dë? Mi piizii u si unu tide. Mi wai te fa un kon aki. Mi dë a di kamian te ka mi bi kë taampu tide. Mi ta piizii taa Masa Jeisasi boto te ta kon a Piki Lion Dendu. Mi dë waiwai. Mi bi ta sunya, ma mi seei wei kosi di sunya u mi. Mi dë a di sunya u mi, ee, Gadu, mi dë a di sunya u mi nangu ee. Seki u taku di gaan fetu ta wai mi te na fone, a di në u Jesusi mi o go dou, a di në u Jesusi mi o go dou, o mata panta ee Gadu. A di në u Jesusi mi o go dou, o mata fë ee Gadu. A di në u Jesusi mi o go dou, a di në u Jesusi mi o go dou, o mata panta ee Gadu. A di në u Jesusi mi o go dou, a di në u Jesusi mi o go dou, o mata panta ee Kondë Masa. A di në u Jesusi mi o go dou, o mata fë ee Gadu. A di në u Jesusi mi o go dou, o mata fë ee mi Tata. Mi dë a di sunya u mi, ee Gadu, mi dë a di sunya u mi nangu ee. Seki u taku di gaan fetu ta wai mi te na fone, a di në u Jesusi mi o go dou, a di në u Jesusi mi o go dou, o mata panta ee Gadu. A di në u Jesusi mi o go dou, a di në u Jesusi mi o go dou, o mata fë ee Gadu. A di në u Jesusi mi o go dou, a di në u Jesusi mi o go dou, o mata panta ee Gadu. A di në u Jesusi mi o go dou, a di në u Jesusi mi o go dou, o mata fë ee Jesusi. A di në u Jesusi mi o go dou, a di në u Jesusi mi o go dou, o mata panta ee Gadu. A di në u Jesusi mi o go dou. I dë belesi o, yee, Same, i dë belesi te go ee. I dë belesi o, yee, Gama, i dë belesi te go. A tata, fa mi ta taki Gadu soni sa de du. A ta nono ee, mama, i dë belesi te go ee. Hallelujah, bless. Amen. May God bless you. May God bless you. Boo da de wan gaan gi di man u lobi, wan gaan gi di man. Hallelujah. Lobiwan, Gadu bigi, amen. Di a kon aki te fii mëni. Tide u kon ini deti fu tide aki, lobiwan, dë spesrutu fu begi. Amen. U kai Gadu da Gaama Kondë Asindo Hopo. I dë wan ku mi o? I dë wan ku mi o nöö? Molo u o bai kai tide da Jesusi di a jei u. Amen. Haleluya. I soni mi kai fu a koloso mi o kai. Pastor Amani di a kon a fesi koloso. Nöö u kë wan. A wana sëmbë di aki ode sëmbë. A wana. Un boo da i gaanwan fu a wana aki, wan gaanwan o. Domi sëmbë di aki o. Haleluya. Un boo da de wan gaanwan o. Wë de lasi wë. Un boo da de wan gaan gi di man o. Haleluya. De biitu sëmbë wë. Biitu. Un boo da de wan gaanwan o. Na so de biitu sëmbë dë, de biitu sëmbë. Wan de aki o. Na wan biitu sëmbë de aki o. Ok. A baisa. Un boo da de wan gaan gi di man o. Haleluya. De Kwama sëmbë wë. Di a de aki o. Na wan seei. A bunu. De fanda aki wë. Saka de hii aki. Praise the Master. De Papoto. Haleluya. De Papoto, de Macha wë. Haleluya. Haleluya. Ok. Mi kai de Nasi sëmbë o. Ok, a bunu. De Langu sëmbë wë, de di aki o. Tide u o begi ede sëmbë. I kon aki u begi o. Wë, a i folo i fanki heli keiki wata dë pii ye. U ta bai ta kai Masa Jesusi. Nöö a o jei u möön hesi. I biibi ku mi o? A hii dee lö dee mi kai aki. Meke boo sëën. Hibi wan u dee lö dee mi kai aki sëmbë. Musu buta ën seei a paiti. Bika u begi wan begi, u hakisi paadon. Da hibi wan u dee fɔlu aki musu sa ko taampu aki, u hakisi paadon. Amen. U di de aki fɔlu, u di i mbei i kai seei a i kamian. A bunu. A manjan mamanten, 10 yuu, nöö u abi wan wekiweki ko makandii. Amen. Wan kendikendi wan. A manjan mbei seei kabakaba. Wan frasei de a baka. Mbei seei kabakaba a manjan. Amen. Da 10 yuu, na 10 yuu nöö i musu ko, ma 10 yuu nöö u ta bigi. Amen. Un booda, hii dee gaan u mi. U hibi wan keiki di ko aki, wan gaan gidiman. Un booda de wan gaan gidiman, haleluya. Haleluya. Sö seei tu dee mujëë, un booda de wan gaan gidiman. Hibi wan u dee fɔlu ku dee de aki tu, un booda de wan gaan gidiman. Haleluya. Suma hii sëmbë sabi. Na fosu ten sëmbë de aki si mi fesi. Ma mi da Mek. Nöö mi da Mek, mi da Meklin, ma i kai mi Mek nöö. Mi ta möön wai, i kai mi a nëdë. Lei sabi mi tide, amen. Mi kisi genade, u ta libi a Kourou Soolan. U abi keiki ala, lobiwan. Nöö u ta wooko fu a i tɔngɔ fu a Saamaka tɔngɔ nöö u ta wooko. Amen. Pastor Martinel, sö a dë, hën be uku dee gaan u mi musu fan. Tide u o begi, lobiwan. Ee dee sutu aki de u sa go a wan së, ma u o begi kendikendi. Ite de Pastor Max bi ta begi, nöö de den á sa begi sö möön. Da sö Pastor Max. Un ko gaan u mi. Nöö u dee njan ku sëmbë, u opo du soni tide ku sinkii. Amen. Un opo taampu nöö. U o bai kai. Jesosi. Un opo taampu. Nöö mi o konda wan, tu, dii. Nöö u o taki Masa Jesosi. Ko a gaama köndë. Haleluya. U seeka u musei, u seeka u musei, u seeka u musei, u seeka u musei. U seeka u musei, u seeka u musei. soni musu pasa dë. Te Jesusu kon a wan kambi ja, soni musu pasa dë. Haleluya. Lobiwan, u o kai dee teni sëmbë wanwan lö bebe kon a fesi. Sö hesi. Libiwan lö di de aki, teni sëmbë bebe waka kon a fesi aki. U kisi dee okasi. U hakisi paadon. A di Drie-eenheid. Gadu Tata, Bibi ku i Santa Jeje. Èn owktu u o hakisi paadon a di Kondee Masa, taa libiwan lö. U o kisi dee okasi. U o bigin a i lö aki u te ala. Ma bifo di dë, u haika, u haika, u haika. U haika, a musu go longi, ma a musu kumutu a hii ju hati. Amen. A bunu. U bigin. Haleluya. Gadu Tata a liba. Mi hakisi pardon a di nen u Masa Jesesi. A di nen u di tata, a di nen u di mi, a di nen u di Santa Jeje. Mi ta hakisi pardon taa ee wi bi du wan soni a ju fesi di á bunu. Di lö u mi bi du wan soni a ju fesi, hii gaantan liba pala bi du wan soni a ju fesi ná bunu, Gadu da de pardon, èn da mi seei pardon tu. Èn Gadu, mi ta hakisi taa di Kondee Masa fu u, nöö hii dee fan dee u fango nöö libi di ná bunu, tide wan daka kuma tide u ko tyoko wi kini nöö fesi hakisi ën pardon, bee a da wi pardon. A di nen u Masa Jesesi, a Jesesi nen. Amen. U da Gadu wan man, lobiwan. Haleluya. Mi seei, mi da Gadu tangi taa u taampu aki tide fu u hakisi paadon a Masa Jesesi. Tata, mi da i tangi taa u ta hakisi paadon taa u dë na Sindoo Opo, a pikin liyo, u ta hakisi paadon, mi seei ta hakisi paadon. Di lö u domi ta hakisi paadon a Kondee Masa. U dee wowtu dee u taki dëën, Masa, nöö u puu dee buka dë tide, a di nen u Jesesi, taa bee u kon fii a libi u Masa Jesesi. Gaantangi taa i ta jei u fa u ta fan, i jei u fa a kumutu a u hati. Da u paadon, nöö u hakisi fu i da Kondee Masa paadon tu, domi hakisi paadon a Jesesi. Amen. Mbë Kondee Tata, mi da i tangi a di momenti aki. Mi kon a i fesi, Mi ta hakisi paadon tide kumutu fu mi hati. Taa di kɔndɛ di mi ta libi, di lɔ di mi dë, nöö ee u bi du wan sondi di ná bunu, di ná kai ku i Gadu, tide mi hakisi paadon da di lɔ nasinëngë. A di nen u Masa Jesesi, a Jesesi. Amen. Boo da Gadu wan man. Masa Gadu Tata a liba, mi seei da i gaantangi a di mi deti aki a i nen u Jesesi. Taa di lɔ di mi dë nöö dede lenda a wana. Nöö i sabi dee hia fowtu dee u mbei, dee u ta mbei. Dee hia sondi dee u du dee ná ta kai ku i. Nöö tide mi kon taampu a i fesi, Masa Gaan Gadu, ta hakisi i paadon. Dee sondi dee u taki go seei a di gaanman liba. Nöö mi ta hakisi i paadon da di lɔ aki, paadon te dow, te kabuka fëën dow a i nen u Jesesi. Taa da u paadon ee Masa, ee di lɔ u mi fowtu, nöö mi seei fowtu tu. Nöö mi taampu aki tide ta hakisi i paadon. Nöö gaantangi fi i fu di da u paadon, taa i puu a bëë, a Jesesi nen. Amen. Masa Jesesi, i fosu wowtu di i taki, i pika i taa Tata, u da den paadon en, biga den á sabi an den ta du. Nöö di lɔ ka di mama taampu pali mi kumutu a ST, fu kan tyai den go tuwë, ka den dë tide ala. Nöö dee sondi dee bi pasa a di lɔ naandë, di gaanman a fesi ten te kon miti tide. Gaan Gadu, mi di wan womi u di bëë, mi hakisi paadon a di lɔ u di gaanman, mi hakisi paadon u di kɔndë masa u tide, mi hakisi paadon da di gaan bëë, a di nen u Masa Jesesi. Masa Gadu Tata a liba, Masa, mi ta da i tangi, taa i bi feni ën bunu taa mi musu taampu aki tide, u sa hakisi paadon a di kɔndë masa, en ook tu mi taampu aki namens hii dee langu nëngë kɔndë tu mi taampu aki. Ma bifö mi hakisi i paadon, mi kë taki wan soni kɔlɔsö. Mi o fan hia e. Nöö wan ee u da mi mai, nöö u sa taa mi o fan hia. Hën da, bifö den bi kai mi në kaa u kapiteni, bifö den weti mi futu. Ya. Nöö hën mi omu da mi di nöbu u kɔndë masa, ete den á bi butë ën gaanman ete. Nöö mi bi o go, di den bi o butë ën, hën den á butë ën a i daka dë möön, den mutu na butë ën a di oto daka. Hën di mi jei taa den butë ën a di oto daka, hën mi o bel felisiteri ën. Hën mi felisiteri ën te kaba, mi piki ën taa kɔndë masa, ma mi kë taki taa i musu dë i gaanman fu u. En ook tu, ma bi kë taa na së hën dë i gaanman. Ma bi kë taa Faansi mëi di lobi, a ná politiki soni u dë, ma mi abi u taki soni aki. Amen. Hën mi piki ën taa ma bi kë fi i dë i gaanman, ma bi kë Faansi mëi, en ook tu ma bi kë na së. Ma di Gadu di mi ta dini, nöö mi ta begi ën deti ku didia, taa a bi a da u wan bunbun leider a di liyo. Di sëmbë di a si taa sa tyai u, nöö bi a da u ën a di liyo. Nöö hën den buta gaanman Albert Aboikoni. Nöö di den butë ën, nöö mi si taki taa Gadu hën du i soni aki. Gadu hën butë ën fu a tii u. Hën mi piki ën baka taki taa te u ta mbei popokanda, te stem bai sëmbë dë wini. A popokanda yuu nöö u ta taki u mëni soni, ta kosi u seei. Ma luku wan tyali soni, dee sëmbë dee ta kosi te i kon wini. Nöö i musu taampu tya den. I á musu disa den. Dus nöö mi ta hakisi paadon a kɔndë masa namens hii dee kɔndë u langu a di liyo dendu. Mi ta hakisi paadon, kɔndë masa, mi ta hakisi paadon. En mi ta begi taa a be e tei wi, nöö e tii wi, nöö e tyai wi. Kuma i da tata u di liyo. Ná luku andi libi sëmbë buka taki a i liba. Ma san Gadu taki a di libi fi i, a nango dou. suka mi ya. Mi dë wan piki mii, ma sabi soni u taki. Ma a dë di kaakiti fii sambeni fa wan bunbun soni teka mi taampu aki. I da mi tata, ma mi koboro a wan sëmbë. Ma ju da di tuutuu tata u mi, ju da di kaakiti u, di tata u mi komiti mi seei. Mi ta libi a di köndë de ta kai Watambii, Nengë köndë. Ma mi tata da Omatjau. Mi ta begi da de tu köndë aki. Andi di mi o taki, Gadu tei nöö i salu fö i. Ee di Santa Jeje feni ka mi a di woutu aki. Dipi fu mi hati, biga soni ta möön mi hati. Te mi ta luku di liyo dendu di mi dë, mi göö nëën dendu ko kai, di mi subi ko aki a di vakantie aki. Soni an waiti da mi. Masa Gadu, mi da i paadon. Mi da i paadon, mi tata. Heepi mi. Heepi mi a di liyo aki dendu. Be di woutu u mi aki, be a dë wan djamanti. Kuma dee sitonu di liyo aki, tata. Salu fu di woutu aki da mi, be di woutu u mi aki paja dee piki mii, dee dë fanaafu bëë. Ja, bëë dendu ki da de taa te de koboro. Be di feti di ta feti a di liyo aki, na sa feni ka mi a de möön. Dee sëmbë dee bi dë womi nëngi a di liyo aki dendu ta fii de seei u feti. Masa Gadu tja kaba ko a de dendu. Nöö i tja lusu ko a de dendu a di nen u Masa Jesesi. Be di Santa Jeje feni ka mi a de. Dee bonu kampu dee di aki, di obiya di Masa Gadu bi tja ko aki, nëën di aki möön bonu kampu e ko di a di liyo aki. De ta salu fu de seei ku bonu kampu. Nöö na di soni dë fanowdu u abi. Masa Gadu, mi ta begi da de tu köndë aki a di liyo aki dendu, mi ta tëë mi a di nen u Jesesi. Gadu heepi mi. Be lusu ko. Mi hakisi paadon. Mi hakisi paadon, mi hakisi paadon. A köndë masa, mi hakisi paadon. Gadu, mi hakisi paadon. Hii dee woutu fii a di nen u Jesesi. Amen. Amen. Mi seei taampu aki, mi mama köndë langu, ma dee baa u mi hakisi paadon kaa, nöö mi da mujëë wan. Nöö mi seei ta hakisi paadon da di e sebë köndë u langu liyo. San de du na bunu ku di gaaman, u ta hakisi paadon. Nöö mi taampu aki u mi hakisi paadon da Abaisa Lö. Di Abaisa Lö te dou a Dyuga, Abaisa dë, mi taampu aki ta hakisi paadon. Ee de bi du wan soni di na bunu, taki wan soni di na bunu ku köndë masa, u ta hakisi paadon. Taa be Gadu da u paadon. Nöö be a puu a bëë, nöö be köndë masa seei puu a bëë. A di nen u Jesesi. Mi seei ta hakisi paadon ee mi bi taki wan soni di na bunu. A Jesesi nen. Nöö be Gadu dë ku ën. Aleluya. Glory Masa. Masa Gadu Tata liba. Mi seei ta hakisi paadon owktu. Ma kuma fa mi sa hakisi paadon dë kaa, be Gadu i ta piki u taa u da womi sëmbë, u da hedi. Hii di lobi Gadu, be Masa Gadu da di hedi, Jesesi da di hedi, dee fesi ma kenki u da di hedi, u da hedi fu a kenzeni. Nöö Gadu Tata, tide mi taampu aki u hakisi paadon a di köndë masa. A Gadu di fosi kande u ta hakisi paadon a di Masa Gadu, di Ufa Gadu, di Santa Jeje, di womi fëën Jesesi Kristus. Taa mi ta libi a piki liyo. Hën da a piki liyo aki de pai mi. Kiya, aki de pai mi mama, aki de pai mi abu. Kiya. Nöö hën di tata Omatjau go poti di köndë kai kampu, hën a tja u go buta ala, hën u ta libi. Nöö mi da ala piki liyo nëngi. Mi da Watambii, mi da Omatjau. Nöö mi ta hakisi paadon fu a mbei fu dee soni dee wi kuma piki liyo nëngi du, fanaafu dee gaaman sa u libi ku de, fanaafu Bɛlikon, fu dee kisi songo, fu dee kisi gaaman aki, Masa Gadu Tata, san u du ën tu, u á libi bunu. Nöö Gadu Tata, mi ta tja hii de tu ko a i fesi, mi ta tja di hati ko a i fesi ko aki di paadon aki, Tata, da u paadon, na ku wi seei kë u du ën, ma soni hën miti ku u, di u á koni fëën, nöö hën soni dë ko pasa ku u, taa u á libi bunu ku di gaaman. Luku di liyo dendu aki fa u ta ko aki, nöö te dee sëmbë ta ko aki, mi ta koni taa mi ta ko a mi liyo dendu, ma mi ta fii se. Di Gadu de mesi di köndë aki, ma fa a bi dë möön, omdat di köndë aki nöö di feyanti te aba. Nöö Masa Gaan Gadu, u ta begi a di nen u Masa Jesesi di santa hii, di a tei hii dee tjifökö fu dee naki dee di a di dendu aki, tja go doo a gungu, tja go a ze, be di liyo kon sa toon, sa de ku piisii ku lobi nöö dendu. Gadu ta aki lobi a di liyo aki dendu. Gadu ta aki piisii a di liyo aki dendu, ta da u paadon fu dee fɔutu dee u mbei. Gadu wa kë du de möön. Nöö i tei dee hati fu u, dee sitonu hati dee di a u hati taa u ta libi, wa ta libi bunu ku wisi, Tata kuudu a wi, be u sa abi wan switi hati. A ini u Masa Jesesi u ta aki paadon, Papa, a Jesesi Kristus nen. Gaantangi fi i. Tata di de a liba ala, di ta si hii soni. Da i tangi a di neti aki, di okasi di i da wi, ku man womi ku mujëë, a di kon makandii aki. Man akisi paadon, bika a juu nöö u saka i. Bika ná hii ten u ta hoi dee fan di i ta fan kon. Nöö u akisi paadon a di nen u Jesesi, di i da u paadon. Te kon doo a dee kamian kamian tuu, dee sëmbë dee du wi hogi, toku seefi u begi paadon da de. Be de kon fusutan de seefi, ën be u tuu sa baasa useei, ën libi wansë wansë bunu bunu a i fesi. A Jesesi nen. Amen. Masa Gadu, mi seei ta akisi paadon a i momenti aki. Më pe ná de wan goju soni a i wojo, a i fesi. Bika i bi langi, nöö mi ná wan sëmbë u kon a i fesi a i momenti aki. Ta akisi paadon a hii di nasi lö. Ku dee mundu ogii dee di waka pii tja kon buta, ta kaba de na de. Ku dee wisi, ku dee poidu, di paja a dee gaanwan te doo a dee jonkuwan. Gadu, da di nasi lö paadon. A di nen u di Tata, di mi ku i santa hii. Dee woutu dee, dee nasi sëmbë tu ë go a di gaaman adres, u booko ën saka. U ta booko dee woutu dë tuu tide neti. Taa be wan fii kon a di libi u di gaaman, paati di liyo ku losutu. Sö u begi a Jesesi. Amen. Ma mi jei dee famii u mi begi kaa, ma di më mi sabi de nöö mi kon aki kaa, nöö mi taki a di Gadu taki. Aleluya. Mi seefi taampu aki, wan mama ta pai wan mi nöö, wan tata ta pai. Ma më jei u mi papa nen wel, ma nöö mi kë hakisi paadon da di ma ta wai bë. Di de a di liyo aki de. Ma na fu godu wata kon miti, guyaba kon miti, kagi u ku hii dee kondë di de. Nöö mi ta hakisi paadon da ma ta wai bë. Di de pai mi tuu a nasi pandasi. Nöö mi seei ta hakisi paadon da hii dee nasi nengë kondë dee de a di liyo aki banja. Jeti kuma fa di baa taki aki, san pasa a pasa kaa. Ma di gaaman aki án bi sabi nöti. Mi ta hakisi paadon da di gaaman aki be a dë ku resi. Bika Gadu luku a teki kuma ën folusu man. Papa, nöö a toon wan mii fi i. Gadu, mi ta begi fi i tjubi di gaaman aki a di bun fi i fasi. Papa, dë inzicht ku wijsheid. Papa, tja di liyo aki o Gadu. Papa, sabi taki taa di liyo aki sëmbë fëën masa. Fanafu a siton tapu wata fu te a bata booki. Uda sëmbë fëën. Gadu, tjubi ën ku ën gezin, ku ën famii. Ondö di bun fi i, ën be a de a di tii fi i fu a sa dini Gadu go doo, Papa. Mi ta akisi paadon a dee lö u mi, fu dee hogi dee de bi du. In Jezus' naam. Amen. Gadu Masa Tata a liba, mi kon a i fesi, Papa, mi da i tangi u di tja u kon aki, u di lobi fi i, ku dee woutu fi i a di neti aki. Masa Gaan Gadu, mi ta hakisi be i sa da u paadon a di nen u Jesesi. Da mi paadon taa mi da wan fandaaki mujëë, nöö mi ta hakisi paadon go a fandaaki lö. Be i sa da paadon a di liyo a di nen u Masa. Mi ta hakisi di gaaman paadon, be a sa da u paadon ku dee mëni hogi dee u du, ku Ku dee soni de u du dee a kai ku Masa Gadu ku di gaama, mi ta hakisi paadon a di nen u Jesesi. Da hii Saamaka liyo, bika hii libi sembe ta mbei fowtu. Nöö hii Saamaka liyo, mi ta hakisi di paadon aki, da a di nen u Jesesi, taa bee Saamaka liyo kisi wan bunu libi, bee a kisi koto hati, bee a kisi lobi, bee a kisi saka fasi. Masa Gadu, mi ta hakisi di paadon aki, a di nen u Kownu Jesesi. Soni a taanga da i, soni a de di ja sa du, i de di folusu-ma, i de di hopo baka a dede. Gadu, da di gaama paadon. Gadu, nöö bee dee langa libi, bee a libi u te a gaandi pasa 100 jaar. Kuma fa dee woto gaama bi ta libi. Gadu, bee di gaama aki libi. Bee a sa tii di liyo. A Jesesi nen. Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Masa Gaan Gadu, a de wan bunu soni taa i ta si hii libisama hati. Masa Gadu, gaantangi fi i fu di lobi so. Tide a di deki aki, Masa Gadu, u kon a i fesi. U kon fangu yu, kuma fa wan mii sa go neen tata, te saafa u fee kaba, kani a kanda. Masa Gadu, di okasi di i da u, taa u sa kon a i fesi, a di nen fu di mii fi i Jesesi Kristus, te saafa u fu kaba, nöö u ta tei di okasi na de tide, taa a di nen u Masa Jesesi, hën u kon a yu, u kon konda andi de a u hati da i. Masa Gadu, andi de fu u kon dee seei. Bika i sabi en kaa. Masa Gadu, tide, te gaa hii dee lo sembe taampu, hii dee libima taampu kuma kotoigi. A di nen u Masa Jesesi mi ta piki taa di paadon di den hakisi, nöö mi tei en hii hii a mi hati. Ma a di nen u Masa Jesesi mi seei da den paadon tu. Masa, leti kuma fa i bi taki da Lot taki, te den go suku ee wan kodo sembe seei den feni a Sodom. Nöö a bi kika fi i puu hii dee 1000 sembe a hati, nöö ja bi o booko kondee. Nöö Masa Gadu, nöö a mbë da mi fu mi musu kon taampu aki, feni taa dee sembe u di o du mi ogii te. Nöö someni sembe hakisi paadon da dee lo. Nöö mi musu taa den du mi ogii poi. Masa, piki ai. Masa Gadu, soni an pasa a di goon liba aki di an ta pasa fu wan soni mbei. Te kande a kaa fii ta wooko, Masa, i bi taki a i wowtu taa hën da di pasi fii ná wi pasi. U á o sa fusutan en. Nöö u á fusutan andi mbei di libi pasa sö. Masa Gaan Gadu, wan baka di de a kuma tide, di gaanman hën ta tei di liu. Nöö hën we abi dee sëmbë di de, di du dee soni dë. A Jesesi nen, Masa Gaan Gadu, mi seei ta hakisi paadon tu. Mi ta hakisi paadon a dee 12 lon di ta libi a di liba. U sa bigin na Awana. Hii dee Awana lon pali dou te kisi paipai miu de. Masa, mi, Albert Aboi Koli, ta hakisi de paadon. Bika mi abi dë a di fasi fu de libusu dam di gaanman fu di liu. Mi abi di waibi dë fu di di gaanman dë sondö sunju. Nöö ju di sëmbë di o go sidon a di gaanman dë, i dë ku hii a sunju, i o go poi di soni fu lanti. Masa Gadu, u ta hakisi paadon. Bika u á dë sondö sunju. U dë ku hii a sunju. Masa, u ta hakisi di lon fu Bii tu. Di wan seei wowtu, Masa. U ta hakisi di lon fu Fandaki. U ta hakisi di lon fu Domi. Masa, u ta hakisi di lon fu Nasi. U ta hakisi de paadon, Masa. Masa Gadu, di dee wetiman go tei dee saafu, dee sëmbë fu u, tja ko a Saanan köndë ko buta kuma saafu. Nöö hën i bi da blesi dee gaan sëmbë fu u lowe ko a di liu aki. Masa Gadu, oto kamian ná dë fu u lowe go libi moo. Sëmbë fu u ya fai. U ta hakisi de paadon. Dee watabii, u ta hakisi de paadon. Masa, dee mma bë mi uman tja u, u ta hakisi de paadon tuwé. Te i ku wan sëmbë fii a taanga, nöö hën ju wini di soni. Nöö Masa, di i wini i ta wai tei. Ma di sëmbë di lasi a ta ja saafa hati fëën de. Masa Gadu, a di neti aki i dë kotoigi di paadon di mi ta hakisi aki. Fu di a kumutu a mi hati. Masa, nöö u ta piki taa hidu wan sëmbë di gaanman dë ma u yabiyabi u sa wooko ku. Ee böösee mi ku i bi naki, i á de a mi hati moo na a fewanti. Ma i de a mi hati, mi ta meni taa ju da wan u dee sëmbë a di liu di abi leti fu sa libi a di liu tu. Fu i ku di gaanman sa wooko makandii. Masa, hii dee lon tuu uman koo wan na wan, di ma ta wai lon seefi, u hakisi ën paadon tu. U ta hakisi Masa Jesesi taki be a tja vrede ko. Di soni di hatiboonu booko, Masa, hatiboonu ná sa toona seeki ën. U hakisi hii sëmbë fu di liu, u hakisi de paadon. Taa bee de da mi paadon. Fu di ku di sunju sunju sinkii u mi aki, mi go subi a di limbo wai te gaanman u de. Bee de da mi paadon nöö, kan hiipi ande. Mi seei da sëmbë tu. u fowtu. U di sëmbë na ta dë sondö fowtu. Nöö be de tei ma u tapu a wojo. Nöö be de accepteer mi a di gaanman di u di aki. Mi da paadon ye, ma mi hakisi taa be de da mi paadon tu fu u sa wooko makandii kosi. A di nen fu Masa Jesus Kristus. Amen. Amen. Da mi de okasi fu du wan seketi kanda aki. A ba di soni di pasa. A Gaan Gadu da hii u tuu paadon nöö a puu u a bë. Hën a tei u fu u ko sëmbë fëën. Gaan Gadu da mi paadon, Masa Gaan Gadu da mi paadon ee. Gaan Gadu da mi paadon, a kai mi fu mi ko ën sëmbë, Masa Gaan Gadu da mi paadon ee. Di mi bi ta libi sondö Jesosi, o mangë, a bë a wan yuu da mi bi ta mëni fu mi go kii miseepi nöö a kaba ee. Di mi bi ta libi sondö Jesosi, o mangë, a bë a wan yuu da mi bi ta mëni fu mi go kii miseepi nöö a kaba. Ma di koolöku tja mi hën, wë Gaan Gadu kai mi a taa be ma dëdë, bika wan paiman paka u mi ede. Gaan Gadu da mi paadon, Masa Gaan Gadu da u paadon ee. Gaan Gadu da u paadon, a kai u fu u ko ën sëmbë, Masa Gaan Gadu da u paadon ee. A kunda da mi o, taa fa sonu goku sonu kumutu longi, sö a fëëkëtë de wogi du mi ee, sö a fëëkëtë de fii tu. A kunda da mi o, taa fa sonu goku sonu kumutu longi, sö a fëëkëtë de wogi du mi. Gaan Gadu da u paadon, a ta an ta hoi de wogi libi fu a bë möön ee. Gaan Gadu da u paadon, a kai wi fu u ko ën sëmbë, Masa Gaan Gadu da u paadon ee. Amen. Ee u ko taampu, u poi wan liba, u da Gadu gafa. Papa, u ta da i gafa, u mami fii. Dee engel u hëmbë köndë tuu ta pii piisii. Bika i manda u go a wan wooko. Nöö di i manda u, i taki taa be u go. Nöö te u go nöö yu seei o sai na den. Nöö u biibi a i wowtu fii, bika yu da wan Gadu di na ta lëkëtëë. Na i de aki. I de soni de taki a di neti aki, Gadu, u ta sil de a di buu fii, taa di feyanti á sa fufuu na wan. I de paadon dee hakisi, sö taa de sa go doo dipi a di hati fuu te. Dee sëmbë dee na de aki tuu te ka de dë a jei kamian, Masa Gadu, de ta fii i paadon na de. U hakisi i, Masa Gadu Papa, taa be taampu buuku di köndë masa fuu. Masa o, te u bia kalala longoto, u ta si dee pikin dee ta gōō ta ko. De dë kömö wan bolomiti di u musu muja da de wata u de gōō. Nöö u ta biibi tu, Gadu Masa, taki taa dee soni dee paa di tide aki, wan tjengi ku wan lusu ta fëën kamian. Sö taa dee mii aki sa lei taa te fu u kë jei, nöö opala di, gaan opala di goon dë a Saamaka liyo. Gaan gidi opala di goon ta Kotoki, ta Baka, Saamaka sëmbë, ta go gaan gidi bank di a Saamaka liyo. Gadu, dee soni na de u ta hangi da. Taki taa i köndë masa, fa a buta i liyo a yu maw, nöö hii dee soni fuu dee i feyanti bi fufuu tuu ta toona te i baka. Gaantangi u hiniwan sëmbë di bi ko a di neti aki, Papa, te de go a wosu, Masa. Be i de á sa go kandi duumi nöö wolo bai. Ma te de duumi, de duumi, de weki. A mama ja de seei musu weki go piki wan oto sëmbë aba di bosikopu di i tja ko a di neti aki. Da i tangi, Gadu, na wan oto nen, ma a di nen u Masa Jesus. In Jezus' naam. Amen.